Djamars den oranan di atardi ta tin un entrada hudisial i esaki tabata den Rancho Straat, e kas konosí komo Rancho Straat dos, n'e skina ku Visstraat. Aki ta trata di un entrada hudisial di e tim di narkótika. E tim a yega i nan reforsá tambe pa e tim di K-nine di Kuerpo Polisial, tambe e tim di sea i Mobiele Eenheid ku a tene e área rònt di e kas Protehí pa ningun hende yega serka miéntras ku e investigashon tabata tuma lugar. Tu entrada hudisial buskando droga i arma di kandela. Presente hues komisario i tambe fiskal di Ministerio Públiko. Esaki ta e promé reakshon di e fiskal Yolanda Pronk di Ministerio Públiko na momento ku nos a aserk'é. Nos bai ku informashon di Ministerio Públiko ariba e kaso aki. Bon, konta nos kiko pasa mas o ménos pa e pueblo sa kiko ta pasando. Mi no por bisa bo muchu kos, pero ta tin tres tres detenshon i e ta tokante droga i arma di kandela. A haya arma? Te ainda no, pero. Ya, nos ta bai sigui ku nos investigashon. Tur ta hende hòmber? Verder mi no por bisa bo nada. Dos hende hòmber, un hende muhé. I a konfiská algun kos tambe? Si. Dos bròm, un outo? Tambe. Danki. Mester bisa ku den e detenshonnan, manera ya kaba Fiskal Pronk a menshoná, tres detenshon na Sero na Rancho na Rancho a konfiská droga, a konfiská dos sportbike, dos bromber sportbike i tambe un BMW kolor pretu. Esaki ta loke a keda konfiská. Na momento ku nan a terminá Na Ranchostraat, ora cu ya caba a lanta tur cos, a confisca e droga, a detene un persona cu ta bende droga cu ta henter dia den rolstoel, a detene un homber tambe cu ta biba cu ta move ey banda cu tambe ta conoce di ta bende droga y a detene tambe un otro cu ta biba na Sero Patrishi. Na momento cu nan a termina den Rancho, nan a sali pa Sero Patrishi na cas di un di e sospechosonan. Eynan nan a drente cas. Naturalmente cu autorisacion di hues comisario y tambe fiscal. Den e cas aki na Sero Patrishi, cu tambe ta un cas conoci, nan a topa cu arma di candela cu bala cayente, varios bala y tambe arma di candela. Ta loke nan tabata busca tambe pero cu na Rancho Straat nan no a haye y nan a bin topa cu e arma di candela na altura di e cas den Sero Patrishi. Tambe einan nan a haya mas droga, ke men einan tabata prepará pa sali bai bende den e área di rancho. Tur ku tur un tremendo trabou di e tim kompleto, tim narkótika ku ta atendé ku benta di droga, tambe Kuerpo Espesial Arubano ku a bin reforsá nan pa transportá sospechoso, Polis di Playa ku a reforsá nan ku un dog catcher pa transportá E sospechosonan tambe pa separá nan for di otro K-nine unit ku a bin ku kachó etc. Pa yuda tambe den henter e búskeda. Meskos tambe e e tim di Mobiele Eenheid pa garantisá e seguridat rònt di e área unda ku ta buskando i ta hasi detenshon i ta buskando droga ku arma. Na Sero Patrishi mesun kos, tur kos a kana nèchi I awor ki bo bisa ku tin tres hende detení, un hende muhé, dos hende hòmber ta e detenshonnan ku a kai i dos bròmber, sportbike, un BMW, droga, arma di kandela, tur kos a wòrdu kitá for di kaya. Awor ta keda den man di hustisia pa mira kuantu kastigo lo bai kai relashoná ku e kaso aki, un akshon polisial, entrada hudisial tanto na Rancho, den Ranchostraat, komo tambe na un kas na Sero Patrishi, ambos kaso tin di aber ku otro.